Judulnya ini penggunaan media boneka. Oke, saya mulai ya Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebentar saya nyalakan dulu. Sebentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Alamin. Hari ini kita diberi kesempatan untuk mengikuti acara PCTB BIT 4. Saya perkenalkan dulu, hari ini saya sebagai host. Nama saya Deni Penatarwati dari SMK Negeri 1 Tuban, dengan moderator Pak Muhajir dan presenternya adalah Bu Ayunda S. Ibadah. Monggo, waktu dan tempat saya langsung serahkan kepada Pak Muhajir. Ini secara kesempatannya teman-teman sekalian, bukan sebelumnya perkenalkan nama saya. Pada kali ini kita akan sedikit berdiskusi penggunaan media boneka untuk kegiatan bercerita. Tentunya kita tahu ya, kalau media itu sangat penting dalam kegiatan bercerita. Jadi ini kelihatannya media boneka ini digunakan untuk bercerita, untuk pendidikan atau pembelajaran. Nah, untuk lebih jauhnya nanti akan seperti pelajaran ini mungkin teman-teman yang akan mungkin memberikan masukan dan saran ketika nanti ada sesuatu yang kurang pas, mungkin yang untuk melengkapi dari apa yang disampaikan oleh Ibu Ayunda sebagai presenter. Nah, langsung saja saya berikan kesempatan berikutnya untuk menjelaskan untuk Ibu Ayunda Ibadah. Ya, terima kasih Bapak Muhajir. Untuk kali ini saya akan membahas tentang penggunaan media boneka untuk kegiatan bercerita. Tentu saja seperti yang dikatakan Pak Muhajir, bahwa media itu merupakan salah satu komponen penting dalam sebuah pembelajaran, di mana media itu berada di tengah-tengah antara materi yang ingin disampaikan. Apabila ingin bisa masuk untuk anak-anak atau mungkin peserta didik, itu alangkah lebih tepatnya, atau mungkin bisa dibilang media itu bisa dapat mengambil andil besar dalam sebuah kegiatan pembelajaran, di mana untuk mencapai tujuan, seorang pendidik harus memiliki sebuah strategi, diantaranya itu dengan menggunakan media. Kalau pada materi saat ini saya menggunakan judul penggunaan media boneka untuk kegiatan bercerita, di mana hal ini ditujukan untuk pendidikan anak usia dini. Dan Muslihatul sendiri menyebutkan bahwa kegiatan bercerita merupakan salah satu cara yang ditempuh oleh guru untuk memberikan pengalaman belajar agar anak memperoleh penguasaan isi cerita yang disampaikan dengan baik. Jadi dengan mendengarkan bercerita, anak itu bisa mendapatkan sebuah pengalaman baru, di mana pengalaman itu berasal dari isi atau pesan moral atau nilai-nilai moral, dan bisa juga nilai-nilai karakter dari isi dalam cerita. Kemudian melalui bercerita, anak menyerap pesan-pesan yang dituturkan. Penuturan informasi atau nilai-nilai itu dihayati anak dan diterapkan dalam kehidupan sehari-hari. Tujuan bercerita bagi anak usia 4-6 tahun adalah agar anak mampu mendengarkan dengan seksama terhadap apa yang disampaikan orang lain atau pendidik. Anak dapat bertanya apabila tidak memahami, dan anak juga dapat menjawab
dari pertanyaan yang berhubungan dengan cerita yang telah dibacakan. Kemudian menurut Monto lalu menyebutkan bahwa ada beberapa teknik bercerita yang dapat digunakan oleh guru. Salah satunya adalah dengan menggunakan media boneka. Karena di pendidikan anak usia dini, guru dituntut untuk kreatif dalam mengembangkan kegiatan maupun media pembelajaran. Karena di sini peserta didiknya adalah anak-anak, di mana mereka memiliki konsentrasi yang tidak bisa dibilang paling lama 5 sampai 10 menit, tidak seperti peserta didik lain yang di usia SD, SMP atau SMA. Maka perlu adanya inovasi dari pendidik agar anak bisa menerima atau dapat memahami pesan moral atau nilai-nilai karakter yang ada dalam cerita. Karena biasanya kalau cerita itu sebenarnya menarik, cuma kadang guru kurang bisa menyampaikan atau mungkin media yang digunakan kurang bisa menarik anak, sehingga pesan-pesan yang ingin disampaikan oleh guru itu kurang bisa masuk. Di antaranya ini kalau di sini saya ambil adalah tentang boneka. Salah satunya adalah ada yang namanya boneka jari. Boneka ini adalah digunakan di jari tangan. Okay. Jadi bisa berupa profesi, bisa berupa keluarga, buah-buahan, kemudian juga bisa binatang, sayuran, tergantung dari tema dan cerita yang ingin disampaikan. Kemudian yang selanjutnya ini contoh-contohnya ya. Boneka selanjutnya adalah boneka tangan. Kalau tadi boneka jari, maka penggunaannya ada di jari. Yang kedua ini adalah boneka tangan, di mana penggunaannya menggunakan tangan untuk memasukkan dalam bonekanya. Ini juga sama, ini bisa disesuaikan dengan tema. Ini kalau ini contohnya ini adalah temanya keluarga dan binatang. Bisa juga menggunakan yang lain sesuai dengan keinginan pendidik. Ini juga boneka tangan. Ini cara menggerakkannya di mulutnya, nggih. Kalau yang tadi yang digerakkan adalah tangannya. Kalau yang ini yang digerakkan adalah mulutnya. Dan biasanya kalau penggunaan boneka tangan yang mulutnya yang bergerak ini biasanya pengguna atau pendidik biasanya lebih membuat anak tertarik. Selanjutnya adalah boneka tongkat. Ini boneka menggunakan tongkat untuk bisa berdiri. Bisa membuatnya bisa dari kain, bisa dari kertas, bisa dari kardus juga bisa, tergantung Bapak Ibu ingin menggunakan bahan apa. Dan juga tergantung juga temanya. Kalau ingin keluarga bisa juga menggambar sendiri, ayah, ibu, atau bisa juga mencari di Google, bisa di print dan ditempel, atau juga bisa buah-buahan, nanti bisa menggambar buah dan lain-lain, atau juga bisa binatang. Kemudian adalah boneka tali. Kalau ini lebih populer di barat, gitu. Kalau di sini ada, cuma jarang digunakan. Soalnya penggunanya ada di atas, sehingga ketika menggunakannya itu perlu adanya semacam papan panggung boneka yang atasnya bolong biasanya itu, terus bawahnya itu kayak ada papannya gitu. Tapi di sini jarang digunakan di TK untuk papan panggungnya itu tadi, karena guru kesulitan ketika ingin melihat bagaimana reaksi atau mungkin bisa dibilang untuk tatap mata antara guru dan murid, itu kontak matanya itu kurang kalau menggunakan boneka ini. Tapi ini juga bisa digunakan jika memang ingin membuat boneka yang bervariasi agar tidak monoton. Ini contoh-contohnya.
Selanjutnya adalah boneka bayang-bayang nih. Kalau ini contohnya wayang atau mungkin bisa yang lain, ini juga bisa dibuat sendiri selama bentuknya bisa terlihat. Jadi karena bayang-bayang maka penggunaannya ada di belakang layar. Beda dengan boneka tongkat yang tadi, ini sama-sama menggunakan tongkat, tapi kalau boneka tongkat itu terlihat bentuk dari wajahnya. Kalau yang boneka bayang-bayang ini digunakan di belakang layar, jadi yang terlihat adalah bayangannya saja. Ini juga bisa dibuat sendiri dengan media bahan bekas atau mungkin juga bisa di print lewat komputer. Kemudian selanjutnya adalah keuntungan dari penggunaan boneka. Yang pertama adalah tidak memerlukan waktu yang banyak, biaya dan persiapan yang terlalu rumit, karena bonekanya bisa langsung dipakai, dan kalau membuat pun tidak begitu rumit karena bisa diantisipasi dengan menggunakan bahan bekas dan bahan-bahan seperti kardus, kertas, kain yang ada di sekitar. Kemudian tidak banyak memakan tempat. Panggung boneka dapat dibuat sesuai dengan ruang kelas. Jadi panggung boneka disesuaikan dengan ruang kelas yang ada. Jadi tidak perlu panggung boneka yang besar, tapi panggung bonekanya itu bisa disesuaikan dengan ukuran kelas sesuai ukuran kelas yang ada di sekolah. Kemudian tidak menuntut keterampilan yang rumit bagi yang memakainya. Tidak menuntut keterampilan yang rumit bagi yang akan memakainya. Yang terakhir, dapat mengembangkan imajinasi anak, mempertinggi keaktifan, dan menambah suasana gembira. Manfaatnya di sini, pengajar akan lebih menarik perhatian sehingga dapat menumbuhkan motivasi belajar. Bahan pengajaran akan lebih jelas maknanya sehingga dapat lebih dipahami oleh anak dan memungkinkan menguasai dan mencapai tujuan pembelajaran. Kemudian, metode pengajaran akan lebih bervariasi dan anak dapat lebih banyak melakukan kegiatan belajar sebab tidak hanya mendengarkan uraian guru, tapi juga aktif mengamati, melakukan dan mendemonstrasikan, memerankan dan lain-lain. Oke, terima kasih. Saya serahkan kembali ke Bapak Muhajir. Ya, terima kasih. Luar biasa sekali dari Pak Yunda tentang boneka sebagai media belajar. Tentu saja. Kami silakan baik dari yang disampaikan di bawah. Mungkin nanti bisa tanya, silakan ketik chat dulu dan yang pengen tanya yang seperti jalan atau metode medium bercerita, silakan mungkin bisa tulis untuk dan itu mungkin yang ingin bertanya tadinya hanya teman ini Jamal lain deh. Ya, mohon maaf mungkin tadi ada suara anak nangis gitu. Bertanya mungkin kalau sebentar dengan suaranya masih tidak silakan saja. Iya itu Pak Bu Anggun. Ini kenapa Bu Anggun anaknya usia 4 tahun? Ya, Di chat Alhamdulillah
Oh, rajin mengaji. Gitu, gitu, Pak. Itu Pak Bangun, Pak. dengan pakai boneka yang mana ya kurang Ini langsung dijawab, Bapak. ya enaknya langsung dijawab aja Oh, gitu. Di sini Bu Anggun bertanya, bagaimana trik menggunakan media boneka agar anaknya mau rajin mengaji? Yang pertama, yang Ibu Anggun lakukan adalah sounding. Ya, sounding itu dalam artian Ibu kasih pengertian ke anaknya bahwa ngaji itu penting, tapi dengan bahasa anak-anak nggih. Jadi itu bahasa Ibu Anggun dan bahasa anaknya. Kemudian ketika ingin menggunakan media boneka, Ibu cari cerita yang isi pesannya adalah anak itu rajin mengaji atau suka membaca Al-Qur'an. Jadi media boneka ini adalah medianya, perantaranya. Jadi yang ingin disampaikan adalah pesannya di dalam sebuah cerita. Jadi ibu bisa mencari atau bisa mengarang sendiri juga tidak masalah. Cari sebuah cerita di mana anak itu rajin mengaji, suka pergi ke TPQ, kemudian ketika dia ke TPQ itu mendapatkan mungkin ya kan pola asuh beda-beda. Ada di mana anak itu suka ketika dia bisa mau pergi mengaji, dikasih reward sama orang tuanya, itu juga bisa dijadikan sebuah cerita. Medianya bisa dengan media boneka. Seperti itu Ibu. Jadi media boneka ini adalah perantara di mana ketika Ibu Anggun ingin Ibu Anggun ingin anakku pengen anakku rajin ngaji. Jadi aku nanti setiap mungkin sebelum tidur atau ketika longgar, Ibu bisa memberikan sebuah cerita di mana isi pesan dari cerita itu adalah anak-anak yang rajin mengaji, anak-anak yang suka pergi ke TPQ, anak-anak yang senang bermain bersama teman-temannya di masjid, yang notabene kadang ada juga pengajaran mengaji di sana. Gimana Ibu? bahwa itu dia tadi caranya ketika anak salah satu di antaranya dengan menggunakan sound kita terhadap anak yang religi anak yang selanjutnya lagi baik dengan pemikiran kami silakan. Itu ada Bu Ipro Atul itu Pak. Barokah tapi belum ada pertanyaan. Pertanyaannya langsung ditulis di chat atau ini saya ngomong sudah terdengar ya? Sudah Ibu boleh silakan. Ya. Terima kasih Mbak Yunda. Yang saya mau tanyakan, ini anak saya itu usia sekitar 6 tahun mau menginjak 7 tahun. Biasanya kalau mau tidur anaknya itu sering minta cerita, cuman saya yang kesulitan untuk bercerita ya, cerita seadanya mungkin tanpa alat yang jenengan tadi presentasikan, dan mungkin saya sendiri merasa kurang menarik, tapi anaknya setiap hari, setiap malam kalau mau tidur ya pengantarnya harus cerita, kadang saya harus beritahu ayahnya kalau ada di rumah, soalnya pinter ayahnya kalau cerita ke saya. Nah ini kalau beli alat-alat seperti itu gimana ya Bu? Oh gitu. Nah, kemudian yang kedua, nah, selain dengan alat, kemasan bahasa-bahasa yang menarik anak itu seperti apa? Oh gini. Itu saya kesulitan. Ya, terima kasih sudah ada. Iya. Oh ya, alatnya itu kalau di
maksudnya belinya langsung banyak atau bisa maksudnya nggak langsung satu lusin apa biasanya kan gitu kalau Oke. nikah. Ya Oke. seperti itu. Oke. Langsung Pak Muhajir? Ya, tapi Bu yang merawat sekalian, nah ini Bu Indah ada yang mau tanya lah, jadi tentang anaknya yang usia yang sering minta cerita seperti itu, tapi di sini kesulitan jadi lewat ayah tadi. Dan yang paling utama dari Lali adalah tempat belinya. Ini kira-kira di mana? Iya. Mana? Ya, saya mau bisa. Iya, terima kasih. Yang pertama Ibu, ini saya memang media itu memang menarik untuk anak. Tapi ada satu hal di mana anak itu memiliki sebuah dalam artian dia itu bahagia. Mau pakai alat, mau nggak pakai alat pun, tapi ketika orang tua membersamainya, entah itu bermain, entah itu tanya menjawab semua pertanyaan anaknya, entah itu hanya sekedar cerita yang ibu rasa bahwa cerita itu gitu-gitu aja, tapi untuk anak ibu itu sangat berarti. Jadi mungkin benar dengan media pembelajaran itu media anak bisa tertarik, tapi ada satu dan lain hal di mana di hati terkecil anak kita bahwa yang terpenting itu bukan medianya tapi membersamainya. Ini dari dalam konteks orang tua, gitu. Kalau dalam konteks pendidikan, guru memang harus kreatif dan inovatif dalam memilih media pembelajaran agar tujuan pembelajaran bisa tercapai. Gitu, Untuk yang pertama Ibu. Kemudian yang kedua, bahasa apa yang menarik untuk anak, untuk bercerita anak, bahasanya bahasa yang sederhana saja. Jangan, tidak perlu bahasa yang terlalu formal, tapi bahasa yang dimengerti anak, dan bahasa itu yang biasa digunakan setiap harinya. Jadi anak itu bisa lebih paham apa yang diceritakan dan yang dimaksud oleh ibu. Dan yang terkait dari media ini sendiri, sudah banyak ibu yang jual dan tidak perlu beli lusinan. Kemarin saya lihat tuh boneka jari dapat 5 itu harganya kalau tidak salah antara 30.000 sampai 50.000. Kalau boneka tongkat ibu bisa ngeprint sendiri, cari di Google, cari di, atau ibu bisa menggambar, nanti di print, ibu gunting, ibu tempel di kayu yang agak sedikit panjang, nanti bisa dipegang bawahnya, itu juga bisa. Untuk yang boneka jari, boneka tangan kan mungkin lebih menariknya itu kalau buat sendiri mungkin agak kurang menarik karena itu butuh keterampilan gitu. Jadi kalau itu bisa dibeli biasanya di market online, misal di Shopee, di Lazada, di Bukalapak dan lain itu sudah ada. Ibu tinggal diketik aja di search-nya, di pencariannya, nanti pasti muncul macam-macam boneka, macam-macam boneka tangan, boneka jari. Seperti itu. Mana Pak Muhajir? Masih Bu Indah, jadi pertanyaan dari pemerhatiannya sudah bisa boleh baca bahwa bahasa yang menarik untuk anak itu adalah bahasa yang sederhana ya teman-teman. Jadi bahasa yang digunakan sehari-hari sehingga nanti akhirnya anak menggunakan malah tetap jalan. Untuk pertanyaan terakhir ya, silakan. Mungkin teman-teman punya pengalaman tersendiri sehingga nanti bisa kita sharing. Oke, silakan. Bisa langsung chat dulu sehingga nanti bisa kita kasih kesempatan. Silakan. Ya, silakan. Ye, Pak.
Iya, Artinya itu ada link berkomunikasi tertentu terkait materi curhat yang diberikan. iya. Kalau materinya ya mungkin kadang kita bingung hari ini cerita A besok cerita apa ya mau ngarang apa lagi ya gitu ya. Agak sedikit bingung. Kalau awal tuh anak usia dini memang sekarang eranya digital ya semua, bisa ada buku itu juga sudah ada di gadget, sudah ada buku berupa PDF yang buku yang di PDF kan kemudian bisa dibuka di gadget. Namun Bapak kalau untuk anak usia dini, lebih disarankan bahwa mereka, untuk kalau untuk orang tuanya nggak masalah, mungkin Bapak bisa buka di Play Store cari cerita anak-anak, insya Allah sudah ada, atau mungkin bisa di apa di Google cerita rakyat, cerita apa itu ada semua. Banyak yang mengupload di sana. Kemudian tapi untuk anak usia dininya lebih disarankan diperkenalkan buku cerita aslinya. Tapi kalau ingin, orang tuanya yang ingin belajar nggak apa-apa, mungkin bisa lewat Play Store tadi itu bisa di search. Saya kurang tahu aplikasinya apa karena saya di sini saya kemarin anak saya kan masih usia 4 bulan. Buku pertama yang saya berikan adalah buku cotton book. Jadi bukunya berupa kain, jadi dia bisa megang. Kemudian saya, karena usianya masih kecil, jadi ceritanya hanya sekedar misal binatang. Jadi di buku kain tadi itu ada binatang misal bebek, cuma disitu diberikan penjelasan bebek itu bertelur, suaranya kuek kuek dan bisa berenang gitu. Jadi lebih sederhana. Kalau untuk anak-anak usia dini, jadi lebih disarankan bukunya itu disesuaikan dengan lebih ke diminimalisir yang namanya gadget. Jadi misal bukunya ya buku asli disesuaikan, kalau masih kecil bisa cotton book atau buku kain, atau kemudian kalau agak sedikit besar takut sobek karena dia masih suka gigit-gigit juga bisa pakai buku yang tebal itu. Kemudian seiring berjalannya waktu nanti semakin besar nanti buku ceritanya bisa berupa kertas aslinya yang tentu saja lebih banyak gambar daripada narasi. Ya, gitu. Jadi untuk orang tuanya ya bisa Bapak searching di Google bisa, kalau di Play Store juga bisa, tapi mohon maaf saya kurang tahu aplikasinya apa karena saya juga belum sampai ke sana mencari cerita-cerita karena di sini saya masih fokus ke anak saya itu masih mengenalkan buku dalam bentuk kain. Jadi saya belum mencari atau menggali informasi lebih dalam tentang cerita-cerita atau aplikasi yang ada di Play Store. Tapi karena sudah berkembangnya zaman, saya lihat itu sudah ada di Play Store itu. Ya saya tahu sudah ada novel yang bisa di-download di sana. Berarti kan besar kemungkinan buku untuk anak-anak itu juga sudah ada. Cerita-cerita anak itu juga sudah ada. Oke, terima kasih Pak Bajir. Terima kasih banyak. Kemudian bagi Pak Wisnu, Pak Bunda dapat aplikasi seperti Store yang materinya kita untuk orang ini bisa langsung atau lewat Play Store. Karena lebih disarankan untuk menggunakan buku ya dari media kain dengan cerita. Ya, kalau pendidikan disesuaikan usianya, Bapak. Iya, disesuaikan saya. Ya, gimana Pak Wisnu? Bukain tadi, saya belinya di Shopee, Bapak. Iya, saya beli Shopee. Iya, kemarin saya beli 2 buku. Yang pertama itu binatang, yang kedua itu buku kainnya Cilukba. Jadi di sana bisa dibuka-buka gitu. Jadi Cilukba ini siapa? Cilukba ternyata di sana ada penguin Cilukba. Ternyata di situ ada kacanya, jadi Cilukbanya itu lihat wajah anaknya sendiri kayak gitu. Iya. Ya, selanjutnya cukup ya Bu ya. Iya, iya, iya.
saya untuk sesi berikutnya. Terima kasih untuk media. Ye. Pak. Ya, kami sebutkan sedikit bahwa terkait materi cerita menggunakan ketika ini ada materi yang sangat menarik, sangat penting sekali untuk dijadikan metode cerita kepada tentunya sangat penting sekali untuk dipraktekkan di rumah. Iya, sama-sama Bapak. Kan saya kembalikan kepada materi. Salam. Saya sebagai host, saya ucapkan terima kasih. Waalaikumsalam.